Детскайбыт кэллэ дии. Детскайбытын кытта тиби бу үс туохпут пакеттарбытын кытта хас буолан тахсарый? Детскай киирбэт. Киирбэт. Детскай биэһэ нормаллаах э? Туспа бэйэтин анныгар. Туспа. Эн бу детскай аккаастаныаххын баҕардаххына холобура сен. Биэһин бааллааххын. Через 7 дней бэйэм дьаккаауҥҥар баҕаалыста эбиискэ 103 ыйдааҕы туоххун эмиэ сиэбин. Оҥоруоххун сөп Сэттэ хонох биир аккаауҥҥа Эбэтэр холобура манна ити ыскалаат оҥостор дьоҥҥо холобура биир посылка иһигэр үһү биирдэ акаастыыбыт. Бу үс лидерскэй барытыгар биир пакет иһигэр акаастыыбыт. Тогда капсула дешевле придет. Потому что вы үс тугу тус-туспа акаастаатаххытына, 13, 13, 13, 39 доллар аҥардас почтаҕытыгар барар Онтон бу маны үөннэрин биир посылканан гыннаххытына 19 доллар буолса. Экономия бу 20 долларов. За счет этого капсулаҕа тариф эмиэ чэпчээн хаалар. Сүүрбэ доллар диэн төһөн тыһыынча үс мөһөх алтан сокуойда да где-то где-то 1351 курдук. Экономия. Тоже же деньги как-то. Чуете? Зато билигин биир складка тыытыннаан Ойда атыылыыр опять дьыала. Тинник уонна манна сүбиир туга тээриммыппын дии. Холобура бу эһиги бу же заказтары оҥорор буоллаххытына баккаауҥа хаһан да оҥорбоппун. Баккаауҥа була эһиги баара буоҕун. Дьэ бу бонус оҥорор буоллаххытына эһиги бииһэ хайаан да оҥоруохсут. Бонус оҥорбот буоллаххыта бииһэни да оҥоруохсут. Лишь бы хамнас ылар аккаунт активировать. Тоҕо диэтэргин сэ? Бу улахан закааһы манна хайаан да аллара оҥоруохха наада. Эһэ аллара обычно маннык киирэн хатта. Икки аккаунту бэйэтигэр обычно ылаҕыччы. Бу запасной аккаунна билэр оҥорон оҥорор буолун бу бу туохтаргыт. Тоҕо диэтэргин манна динарга били туохтар Бу манна оҥордоххутуна баалгы парты үөһэ спонсоргытыгар тахахалар. Кини кини атаҕар баран хаалар. Ол иһин ыла батахтарын бу запасной Итинник основной инник хамнас хаччы хамсаар. Счет айыттыбы простой кити. Дитер. Миэхэ сложно. Мин олох математикаҕа простойбун. Дьиҥинэн бу логика. Акция кэмигэр иэн хэп аны туран маннык диэн бар диэн. Ол ону өссө хайыахтайын эрэ. Хаччы төрөтүөбүн. Урук наһаа үчүгэй этэ. Урук өссө төбөбүтүгэр этэ. Когда били туох баар даҕаны, үбэ ииттинчэнэн киирэн баар даҕаны. Билигин ол суох. Улин час проще, конечно. Урук оннукка диэбиһи төбөбүтүн өлөп төлөнөттү. Хачата хачата хатан Билигин было такого нет. Поэтому проще.